Tere! Täna me saates esinesid järgmised artistid, keda te nägite. No ei ole nii. Alla Pugatšova ei tule kunagi siia kaugele. Kuskil suurest Venemaast meile siia esinema. Ei tule ka Mašina Vremeni. Ja tegelikult esinesin seda. Tegin mina kõike teile ja vaataja. Aga siin on moos. Vaadaks seda moosi kõige lähemalt. No näete seda moosi, jah? See on väga hea moos. Aga teate, on leiutatud uus moos. Näed, selline moos, kui hakkate maitsma, see maitse teile näiteks ei sobi. Teile nuppudega tegemist. Siin on neile mingid paar nuppu. No, vajutate siin nüüd nuppu. Ja see moosi maitse muutub. Näiteks õunamoosis saab maasikamoos. Ja samas võib saada näiteks täiesti sootuks näiteks pirnimoos või viinamarjamoos. Viinamarjamoos ka. Ja kui te veel sellega rahul ei ole, siis võib sellest ka mahla saada. Kuna siin on üks nupp ka veel olemas. Noh, siin leiutati. Noh, seda päris see meil ei ole, aga selline on. Et kui te selle nuppule vajutate, siis siin sees on väike masin, mis jaabatab seda kõik vedelaks. Ja teatud hulga, et ma ei tea, mis siis siin mehanism soimid. Ega tas mahla saate, näiteks kui see on moos selline, siis võite selle moosi mahla saada. Ja siis igalast muid. April! Kas te teate sellist asja? Ei ole olemas, ei ole. Vabandust, aga täna on 1. aprill ja täna, vaadake ette. Üks asi veel, et ilmas teate sõeli, et täna, mis täna on 45 kraadi sooja õues, teisel ranna ilm enne kuulmatu aprilliku esimesel päeval on nii kuum ilma, et sa võid randa minna ujuma ja las käi ja mine juba, aprill ei ole nii kuum. Mis siis saaks suvest, kui see praegu nii kuum oleks? Ja muidugi, kui sellest rääkida, siis muudeti ka ära need igasust need kuude nimed. Panti aprilli asemel juuni, juuli panti septembri asemel ja nii edasi. Ja teate, miks seda tehti? Sellepärast, et oleks normaalne, te saaksite valida teise kuu. Näiteks teil on sünnipäev septembris nagu mul suvekuu. Te tahate, et kõik õitseks oleks suvi. Panete nupule, kohe lööb see nup. Aprill! No ei ole nii, ei ole. Tee. Tavaline nüüd hea ravi tee, nagu võtleme nii. Aga see teepakk on nüüd tavaline, aga leiutatakse mingi paar nädalat tagasi selline, kus on teepakis, on ka suhkur olemas, on ka olemas kõik vajalik. Näiteks vesi on pakitud väiksesse süksestesse pudelitesse ja sisse käib vesi. Käib vesi on siin. Ja siis lähete kööki ja teete vee soojaks ja suhkru sisse, mis kõige üles pakis. Ja teengi tee valmis. No ei ole nii. Ja nüüd tuleb keegi selline tuttav inimene nagu Mary Poppins teile reklaamima teisi tooteid, mida te võiksite poest leida või mida iganes sepitseda. Nii kauaks paus. Paus.